Es vídiu li debe ser odjadu pa tudu kabuverdianu. Sida mata un jóven na Kabu Verdi, es ta fla ki é kanser ki mata es jóven. N ta torna ripiti pa tudu kabuverdianu odja es mensajen. Sida, HIV, bai na pontu di txiga sida, seropuzitivu. Sida mata jóven? Algen ta fla é kanser ki mata jóven. Sida ô HIV dentu di Kabu Verdi sta un númeru ilevadu. En vezis di nu kria kanpanha pa luta kontra es mal, no nu ta dribla es mal ku mas un otu mentira. Yuka, N ka pode fla nomi pur kauza familia skondi tanben. E e Tudu nos nu ta faze un deduson é kenha ki more a pokus tenpus ki es fla sta internadu na ospital ki nhos obi muitu inpurtanti na ospital es txoma-m pa N faze live N ka faze live na mumentu pamodi N da tenpu agora Vídiu é más profundu di kel ki móre. Kel ki móre dja bai. Agóra, kel ki fika, ki sta pa móre ô ki pode ben ser kontaminadu, kel-li ki é piór. Un povu ki ta skonde duénsa ta dribla ô ta troka mutivu di morti pa un otu duénsa pa skonde u ki sta kontese. Yuka, ba pensa, tudu algen sta móre algen tudu dia na Kabu Verdi. Sta prubléma gravi. Nton, bo talvês dja bu sabe kenha i bu ten informason, pur isu ki bu faze es pergunta. Nton, kuzê ki ta kontise? Sida dja txiga un dimenson ki ka sta papiadu. I imigrantis li ki N sa ben pega. Monti imigranti sa seropuzitivu. Monti família sida ka ten. JB Rodrigues fla sida ka ten. JB, nton ka bu uza prezervativu, anda ku tudu mudjer. Xa-m ben papia. Sta un monti mudjer na diáspora seropuzitivu sen es sabe ki es é seropuzitivu purki ses maridu ba Kabu Verdi deta ku pamodi bo pa ba Kabu Verdi pa bu deta ku 10 mudjer na Kabu Verdi ten ki ser 10 bandidas i u ki N sa ben papia é priokupanti N faze es live gosi li pa ten menus algen pa ka ka fika kabesa baxu. Manhan ora ki es ta ben odja-l es sta relaxadu, es ka ta odja-l diretu. I ora ki un imigranti ba Kabu Verdi, ki bu pensa kuma bo é pegador di pikena, bo é pegador di sida, abo é pegador di bandida, abo é pegador di disgrasiada, abo é un disgrasiadu ki ta disgrasia bu mudjer ki sta na stranjeru. Bu família ki sta na stranjeru. Pamodi taradeza, pamodi duensa, pamodi ignorânsia, pamodi infidelidadi, mudjeris na kes mudjer ki nhos ta deta kel na Kabu Verdi, maioria sta ku sida, HIV. I kel gaju ki móre na Kabu Verdi, a poku dias i ki staba internadu. É ka kánser ki mata-l, ki mata-l é sida. I tudu família, maioria di família tinha konhisimentu ki éra sida ki mata-l. I Txada Santantóni sta karagadu di sida. Txadinha karagadu di sida. Praia kapital karagadu di sida. Kel-li ka ta papiadu. Si nhos pensa pamodi, nhos obi un kuza li, nhos pensa pamodi anhos é super-omi, nhos ki deta ta ba Kabu Verdi ta deta ku más di ka se kantu 20 mudjer, anhos nhos ba kunpra nhos koba. Nhos ba kunpra koba di nhos mudjer. Nhos ba kunpra disgrasa di nhos família. Kantu Moizés ba tra povu di Ijipi, di Ijiptu, israelitas, txeu Israelitas nega sai di Ijiptu. Anhos é sin. Anhos nhos ka kre ben téra prumitida. Nhos ben stranjeru, ma nhos morti nhos kunpra-l, nhos paga-l na Kabu Verdi. Kel jóven ki móre ku sida na Kabu Verdi, ki ka sta papiadu, nen na ospital, nen médiku, nen infermeru, nen dotor ka ta papia. Es ka kre papia es asuntu. I oh, JB Rodrigues, Si dja bu deta ku mudjer na Kabu Verdi mas di ki 1, di ki 2, di ki 3, di ki 4, di ki 5, di ki 6, akredita kuma kes mudjer ki bu deta kel é ka mudjer. I u ki N sta fla nhos, omi ki sta ba Kabu Verdi, ki é ba Kabu Verdi, é tristi mesmu. Ta fladu dispos di sabi morê ka nada. Duensa sida bu ka ta txiga pa morre no, ten sufrimentu. Ora ku sta riba di kama, diarreia ta bazau, kumida ka ta entrau, ningen ka ta djobeu, dotor riba di bo ka pode faze nada, ta spera dia di bu morre. Febri ta subiu, tenson ta subiu, tormentu ka ta xau deta, korpu ta kumesa seka, sima txeu algen, nhos ka sa ta oia txeu algen ta seka riba di kama ta pidida ajuda na Facebook, ka ta fladu é kuzê. Ora ki nu txiga na kel situason la, ki nu ta pode intende asnera ki nu faze na nos vida. Por enkuantu bu sta deta ku mudjer, ku un, ku dos, ku tres, ku kuatu, ta bai pizadu. Sima sta fla, pizadu ta bai ti ta bira lebi. Nhos obi kuzê ki N fla nhos? Pamodi sida dja toma nos joven na Cabo Verde. Kes fotos di algen ki nhos é duenti riba di kama ta seka. Nhos pergunta pamodi. I es sa ta konta mintira ki txeu é kanser, é ka kanser. AJ Rodrigues, ami nka sa li ami nka ten nada faze pa djudau, mi kuse ki tene faze djudau? Abo si bu rebenta mudjeres la, ami nka ten nada faze, si nen dotor ka pode djuda algen, konta mas Alex. Alex é pa poi lanpida. Kenha ki se lanpida dja fundi, mi nka ten nada di faze. Sinplismenti N sa txoma un atenson, un alerta pa tudu mudjer ki ses maridu ta ba Kabu Verdi ba pasa féria, mudjeris kriolas. Nhos obi muitu ben. Ki omi ku se mudjer. Ya, nhos obi muitu ben. Mudjer ki omi sa ta ba Kabu Verdi, sa ta ba deta ku mudjeris na Kabu Verdi, ki sa ta ba Kabu Verdi tudu anu pa sa ta ba festa di Nhu São Filipe, fogu sa ban di sida. Sida sa spadjadu. pa Kabu Verdi, pa tudu kantu. Sal sta ban. Ora ki sta riba di kama, ta txoradu agu ka ta saídu di odju. Nhos obi, muitu inpurtanti. Algen ta paga pa kunpra se própi morti. Ta paga bilheti pasaji, ta bai ku 5 mil, 8 mil, 9 mil, 10 mil dóla na bolsu, ta ba kunpra se kaxon, se kóba, pa distrui se kaza ku se mudjer na stranjeru pamodi se mudjer ka basta-l. Kenha ki dje tene HIV ki sida dje anda ben andadu ki el txiga na pontu di sintomas sa ta ben ten, algen sta ben móre monti. Mi nen ka sen papia na kel otu kuza pa ka ben poi tudu mundu pamodi monti di algen toma-l. Ami nen kel-la N ka sa papia nel. Sa ben ten un reduson di família. Ta móre maridu, ta móre mudjer i fidjus ta bira órfan. Fidjus di 15, 10, 20 anu, 14 ka ta pode odja ses pai ku ses mai na bedjise. Pamodi jovens kabuverdianus imigranti, nhas obi, jovens kabuverdianus imigranti, un algen nobu xa-m fla nhos sô un konhisimentu, Immanuel Kant, un filózufu alemon, kenha ki sta papia ku nhos li é ka ignoranti, nen N ka besta, N pode ser buru ma buru ki ta besta, ma mi N ka besta. Xa-m xa-m fla nhos di konhisimentu, pamodi mi N ta prokura txeu kuzas pa N prende. Immanuel Kant, o rasionalista alemon, é fladu, é fla, ki digo, ki idadi di juventudi é idadi más penozu ki izisti. Anos na juventudi, nu ta xinti ki é mumentu más sábi di nos vida, má é mumentu di disgrasi di nos vida. Es faze, el fla, el justifika pamodi. Na juventudi, bu ka ten propózitu, bu ka ten spiriénsia, bu ka ten konhisimentu. Abo é un lion ku fómi. Tudu animal ki parse-u pa frenti bu ten ki kume pamodi bu tene fómi. Óra ki bu txiga idadi di bedjis, bu ta torna na un bebé. La ki sta filisidadi, pamodi nen tudu jóven ka ta txiga la. É fla, óra ki nu txiga bedjis, nu ta pode intende tudu asnera ki nu faze na nos vida. Mas es jovens atuais, homens entre, N sa ta fla-u, homens ki sta na imigrason di 50 pa baxu, ki frekuenta Kabu Verdi ki deta ku 10, 15, 20 mudjer, ô 8, ô 9, ô 10, ô u ki for, bo bu sta na risku di móre. Ami ki ta duen é ka bo nau, ki ta duen é bu mudjer i bu família ki bu distrui na stranjeru pamodi bu ignoránsia, bu selfish, ego, anger, loneliness. That's we cannot change it. It's not like you hungry, you can buy a bread to eat. It's not. It's impossible. This is the foundation is in the character's defect. Who we are. Kenha nos é. E na Cabo Verde, tudo coisa sa ta kubridu. Sida mata mos dentru di ospital, mos internadu, duenti ta móre tudu algen ta fla é kanser, pamodi ningen ka kre papia verdadi. Ti família ki sabe ki es sta duenti di sida, es ta konta mintira, es ta kubri, es ta ngana ses própi kabésa. I doutoris, infermerus. Tudu sa ta skonde es prubléma. Nton, sima es ta fla, da bu pedi, bu treme bu kadera. Gósi é óra di rezultadu. Si bu poi mangi, simenti di mangi, bu ta kume mangi, bu ka ta kume baboza. Si bu poi baboza, bu ta kume baboza, bu ka ta kume mangi. Nton, kel ki nu planta é kel ki nu ta kudje. N txomadu di dodu. Fladu, Alex é dodu. Alex e ta fla algen pa ka toma kel kuza ki nhos sabe kuzê, pa ka toma. O Alex, Covid-19, tudu kel koisa. Nhos ka só algen ta morre tudu dia. Anho nada nhos koi, kel é só aquecimento. Mi nka kre ben poi algen medu, não. Kel é só aquecimento, abo jogo ka kumesa. Ora ki jogo kumesa, 90, N kre oja si ten perna pa aguenta 90. Purki kabuverdianus i kabuverdianas, nu ten un sosiedadi duenti mental, fiziku i spiritual. I ki verdadi dja bira mintira i mintira dja vira verdadi. Agora N kre fla nhos un kuza, ki dia ki verdadi ta bira mintira? I ki dia ki mintira ta vira verdadi? Alex é sério, nunca é txita. Não, ayuka li é ka dia mi nka txita, não. 10, ele, Yuka, xa N da-u un análise pa bu odja. Dja N ten 7 anu ka ta bebe, ka ta fuma, ka ta faze kes loucura. N ten 7 anu, N tive relason sexual dispôs di un anu ki N kumesa nhas tratamentus, dja N ten sen fai 6 anu ku nha pikena, so kel ki N ten seksu. I seksu kel N ta ten ku kamizinha pa nu ka ingravida. Pa N ka ingravida. Ami era mas disgrasiadu di ki bo, mas disgrasiadu di ki Seba, mas disgrasiadu di ki tudu kes algen. Ami Ami nha roda di karu rebenta, travon rebenta, vlantu sai, nha karu lus bai, nha karu mutor rebenta, tudu kuza. Mas Deus é tão bom ki antis di txiga es mumentu li, ami N faze tudu análizis di tudu, da tudu negativu. I N ripiti várius análizis. Pamodi pa nu muda di vida, nu ten ki muda di kontiúdu, di esensia, di ideia, di tudu kel. Nu ka pode muda si nu kontinua na mésmu kuza. Nton, di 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 duénsa ki sta mata nos povu, nhos purpara, nhos ben odja, é txuba di morti. Ami N ka dizeja ningen mal. Pamodi nos kriolu, anos é un povu mentirozu. Nu ta fla sin, kel-la ten bóka fedi. Ka, bóka fedi ka izisti. Algen ta dizeja-u mal, ta pega, kel-la ka ta izisti. Ka bu ben poi paranóia na kabésa pamodi kel algen la ten puder sobri el. El ka ten nada, el é un, el é un, sima Toby Laki ta fla, é un pupu ta boia riba di agu moda bo, bo ka nada, nos e ka ningen. Ningen ka ten puder di di faze nun transformason na bo, a non ser si bu kre. Nton, N ta tirmina kel-li, N ta pidi pa tudu mudjeris ki tene ses maridu ki ba Kabu Verdi, pa nhos ba faze testi antis pa nhos kumesa tratamentu si sta puzitivu. Purki si nhos ka faze testi, nhos tenta ignora mensaji ki N sta da nhos, sta ben da meia noiti, ora es ta konsidera ora sagradu, ma ora sagradu é tudu ora. Si bu ignora es mensaji, bu ignora u ki N sta fla-u, u ki sta sai. Bu ka ba faze testi, bu ka prokura sabe, bu kre fika na ignoránsia, ignoránsia ta ben mata-u. Pode ben ser tardi. Dimás. Purki sida ten tratamentu, ma óra ki es sta avansadu, tratamentu ka ten. E ta mata-u. É kel-li ki é mensajen. Kel gaju ki móre últimus dias li na Ospital Agostinho Neto, ki es fla é kénser, é ka kénser, é sida ki mata-l. N ta para pa li. Es vídiu li debe ser pasadu pa tudu algen di Txada Santu Antóniu, di Txadinha, di Txada Grandi, di Txada Eugênio Lima. N sa ta fla so Txada, Txada, ma é ka so Txada, ma N sa fla Txada pa pode nhos, nhos, nhos duduzi pamodi Kabu Verdi sta ben di sida, ben di algen pa móre. I ospital di Kabu Verdi ka ten kondisons di rasebe es txuba di duentis ki nu tene, ki é sida. Pur isu ki nhos sa ta odja jovens ta seka riba di kama, ta pididu ajuda, ka ta fladu más, ka ta fladu pamodi ki es sta riba di kama. Algen ta móre ta fla Deus da-l kantu na glória, kel-li kel-la. Deus ka sta da-l, Deus ka sta ben da ningen kantu na glória. Kel-li é bu lokura. Deus ka ta da ningen kantu na glória. É kel ki bu símia, é kel ki bu planta, é kel ki bu ta ba vive na iternidadi. Si abo é disgrasiadu na téra, bu ka ripindi, bu ka muda bu vida, ora ki bu móre, bu spiritu, bu spiritu, bu alma ta ba fika riba di mundu pa iternidadi di kel ku faze na téra. Si inda nu ka ripindi pa nu transforma nos vida na téra, pa nu troka di simenti, pa nu faze un novu plantason, pa nu pode ben kodje na iternidadi un vida saudável, un spiritu, un alma, un alma ki digo, sen tormentu. Purki é ka bu boka, é ka nha boka ki sa ta ben pidi Deus. Si Deus, bu ka pidi Deus na vida, ago sa pidi Deus na morti pa da algen. Kel-li é inposível. Ignoránsia ta mata. Thank you, thank you. Nhos konpartilha es live pa ajuda nos povu a toma konsiênsia di es pidemia i pandemia ki sta, ki nos povu sa ta móre tudu dia, sa dadu na Facebook. 4, 5 algen pa dia. Inda nhos ka odja nada. Sta ben rapika. É ka boka di Alex nau, pamodi N odja futuru. Pa ningen ka xinti medu nau, pamodi kantu bu ba rabenta, bu ka txoma ningen. Abo é nhu rei. Sima sta fla, ten pizadu ki ta bai ti ta bira lebi. Nton, nu sa ta ben odja rezultadu. Ken ki é pizadu, ken ki é lebi. Lebi ta bira pizadu, pizadu ta bira lebi. Ami N ka ten nada más di faze, mensajen dja sta pasadu. Thank you, thank you. Ki Deus ta abensua-nu. Un ótimu noitu pa nos tudu. Thank you, thank you.